Ka·enggipa angni ka·rimskarang, North Garo Hills-ni youth-ni dilgiparang, aro da·o Turaoni aming baksa re·baenggipa, ma·gipa dolko dilenggipa Madam Vinita A Sangma, jean Meghalaya-o me·chikma dolrangni secretary ong·enga, aro uandake da·alino dingtang dingtang party-ni dilgiparang donga, anga gimikkode mingna gita man·jaengaha, maina somairang dongjaenga. Iano dongenggipa pilak angni ka·sara ma·aparang, songko nokko dilenggiparang, mondoliko dilenggiparang, pilak angni ripengrang. Ripengrang, anga skanggipa Nokgipa Isolko mitelna sika, maina ia nambegipa cholko an·chingna Nokgipa on·enga ine anga bebe ra·a. Anga kemakoba na·simang sakantichi bi·na sikenga, maina chinga somai gita sokbana gita man·jaha. Chinga bilongen delay ong·aha, indiba na·simang chakchikbee ia meeting-o chingna sengsujok, aro ia meeting-ko chu·sokataha. Uni gimin angni gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantiko anga mitelna sika. Ripengrang, anga da·al bang·e aganjawa, maina an·chingni Honorable Chief Minister an·chingming baksa donga. Bia da·al ia meeting-ko matchotani ja·man Shillong-chiba re·angkuna nangenga. Aro da·al giljani somairangba ong·ani gimin anga bang·e somai ra·na nangnikjaenga. Indiba da·al na·simang sakanti ma·sia, da·o re·baenggipa MP election-o pilsatai na·simangni candidate ong·e anga na·simangni sambao chadengenga. Aro na·simang sakantiko anga mol·molna sika. Ia re·baenggipa election an·chingna bilongen gamchatbegipa election ong·a. Da·sio an·chingni PHE minister dingtang dingtang dilgiparangni dingtang dingtang kamrangni gimin aganaha. Ia a·songko rikanio baditana kingking dingtang dingtang dilgiparang bakko ra·na gita nanga, maidake kamrangko ka·na gita nanga, iakoba an·chingni dilgipa aganaha. Ripengrang, na·simang sakantian nikna gita man·enga, mikrontangchi nikna gita man·enga. Ia bilsi 6-ni gisepo an·chingni Chief Minister-ni leadership-o Meghalaya State bilongen dingtangmanchaha. Je ramako na·simang ru·uta somoiona dabiachim, indiba chu·sokatna man·jachim, iarangko an·chingni Chief Minister kan·dikgipa somoio chu·sokatna na·simangna man·aha. Ua apsan dake Mendipathar-san ong·ja ripengrang, indiba Garo Hills gimikko da·al nikna gita man·gen, dingtang dingtang ramarang, dingtang dingtang jalangrang, uandake hospital-rang, school building-rang, gimikni gitan dingtanganiko, namdapaniko nikna gita man·gen. Mijao anga saksa angko journalist interview sing·engachim. Na·a nike dingtang dingtang biaprangchi wenenga, maiko dingtanganiko da·o nika? Uno anga bina aganengachim. Skango chingni wenmiting somoiode, bang·bata somoio manderang memorandum mangmangkosan on·aiachim. Iako chinga nangnikenga, chingni songna, ia school building-ko nangnikenga, ia rostrum-ko nangnikenga, ine chingchiko dabiachim. Indiba ia chang anga jensalo wena, dabiaming baksa manderangni mitelpil·anikoba man·enga. Ia kan·dikgipa somoio na·simangni sorkari chingna nambegipa ramarangko ra·bae on·aha. Chingni hospital-rangko namdapataha, chingni school building-rangko namdapataha, ine bang·a biaprango manderang mitelpil·aniko on·enga. Unigimin ian ripengrang, an·chingni ka·sabegipa Chief Minister-ni nambee kam ka·ani a·sel, an·chingni Chief Minister-ni namgipa team, bini namnamgipa minister-rang, bini namnamgipa MLA-rang aro MDC-rang pilakni krenge an·tangtangni area-ko develop ka·na gita kam ka·ani gimin an·chingo namgni namdapaniko an·ching nikna gita man·enga. Ripengrang, anga bang·e aganjawaha, maina an·chingni CM dingtang dingtang biaprangchi da·o re·kuna nangenga aro uni ja·man bia Shillong-chi anggen. Indiba anga na·simang sakantiko bon·kame mol·molangna sikenga. Ia MP election an·chingna bilongen gamchatgipa election ong·a. Aro an·ching sakantian nikna gita man·gen. Ia election-o da·al sakbri candidate donga. Anga darangkoba chonnike aganjawa, darangni giminba anga aganskajawa. Indiba maini a·sel an·ching NPP-na pu·na nanga, iakosan kal·dike anga agandapna nangnikenga. Da·al maiba dake ripengrang, an·ching opposition ba gipin party-ni MP-ko Delhi-chi watata ong·ode, an·chingna bang·en gimaaniko an·ching nikna gita man·gen. Da·al NPP-ni MP ong·e, NPP-ni dingtang dingtang dilgiparangming baksa bakrime apsan meligrike A·chik a·songni nangnikanirangko dabina gita angaban cholko man·paenga ripengrang. Re·anggipa somoirango ia pilakrangko dakna gita anga joton ka·aha. Angni man·a dipet na·simangni representative ong·e Delhi-chi dingtang dingtang nangnikanirangko dabina anga joton ka·aha aro angni ia sorkariko angaba dakchakpaaha. Da·sio an·chingni Chief Minister-ba aganengachim, Delhi dakgipa biap bilongen dal·gipa biap ong·a. Saoba gital mandeko an·ching watata ong·ode, darangba ua gital MP-ko ma·sijanaba donga. Indiba da·al anga na·simangni candidate, na·simangni ka·sabegipa pagipa, dilgipa Pa PA Sangmani demechik ong·ani gimin Delhi-o officer-rangba, minister-rangba angko gimikan ma·sia. Bina ka·sae biko mande ra·e angkoban mande ra·a. Uni gimin, jensalo anga Delhi-chi A·chik a·songni nangnikanina maibarangko dabia, angna dakchakronga. Aro anga iarangko dakna man·a ong·ode, angaban an·chingni state government-ming bakrime kamrangko ka·na altubate man·a ripengrang. Uni gimin anga bang·e agandapjawaha, na·simang sakantiko anga mol·molna sikenga. MP election-o an·ching nikronga, voting percentage komironga. Manderang MLA election-o bilongen gisik nange vote-ko re·na on·na re·ronga. Indiba MP election-ode da·o gita ding·ani gimin, mikka balwa rakani gimin, basakobade pu·narang ong·katja. Uni gimin na·simang sakantiko anga mol·molna sikenga. Sakantini vote bilongen gamchata. Ia an·chingni jatni election ong·a. An·chingni Garo Hills gimiko 24 MLA-rang donga. Indiba MP saksa mamangsan dongaia. Uni gimin an·ching name chanchie mandeko watatna nangenga. Na·simang sakantiko anga mol·mola, da·o re·baenggipa April-ni 19 tariko na·simangni gamchatbegipa vote-ko chingni party-ni symbol, kitapni symbol-o on·pachina aro angni biming Agatha K Sangmani bimingo on·pachina ine mol·mole angni agananikoba inon matchotatgen. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik a·song tangbangchina, an·chingni NPP party tangbangchina, pilakkon mitela. Mitelbea, an·chingni